ngem di mo kunain analipatan kan ken dagiti andang akararagsakan awan agtaden na amay matmatangan tahadak biyag ko Carcel pagbaludan lumusot akuma ngenjak kabaelan tireha sa landok anak ay pupukan ikasasad mi ay nakakaasi no itisidani dahil sang kalangi ket inapoy mi isutay subsobra ken tinumen mi umar-arubo sa lulwa ket numalagip ko ti dungdungon kanya ken day talailum anak ay rurwama tinagbanagan na ay nakalkaldan nga magsubliak to agpasag kaden na